Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 6, karian 12 khou rui 19. Mi ganv khou tei zaengnei khat Jisu rui huayney khang luang bu thangc ta the. Kumna mi khou tei Ravguangc khou huayney thangc the. Tinggaanv pat pwkhou kaziap guay ta kadaeng khou kaw guangna, gaanv 12 ta kada the. Kamei rui ni ndiuloumei nunc twna zanc phuak tiilou the. Mi nunc kiu thu, kamei rui Peter twna ni phuakloumei Simon, akhatni kakaina Andrew, James, John, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, Alphaeus na James, Zealot kawmei Simon, James na Judas, akhatni Jisu ta zuanc tumei Judas Iscariot mi guay hei e. Jisu rui kaniw lev kaina kazaeng bam khou ding the. Khoutei kaziapmei, meic kangdai khatni Judia kapwm khou rui, Jerusalem khou rui khatni duipaeng ramv Tyre le Sidon khou rui guangmei meic kangdai bam khwan e. Kaniw hei kalat nking khang khatni katuang swnu tigaylou khang guangmei nunc e. Simei bumaengh nunc rui swryanra bammei guay ta tigaylou khwan e. Kumna meic guayna tei kata kahy khang karam khwan e, kalam thu kakhou rui pumtan patna kaniw guay ta tigaylou khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei zindiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv aniu mata thau mak khou, reymei guangc nunc khou rui paloumei kabamv 19, karian 11 khou rui aniu pa zauc khou. First King chapter 19, verse 11 onwards. Nang tat patlana chingtuan khou tei ahu khou ding o twna ringhpouc rui sa the. Khoutei ringhpouc guangna puanzing dai tiguangna chingbu tei swbak the khatni khoutei swpang the tiki ringhpouc thu mpuan khou tei bam mak ge. Mpuan tei aliu thaek pwkhou bengla kanuk the tiki mi bengla khou tei ringhpouc bam mak ge. Bengla tang tei mai pat the tiki mai khou tei ringhpouc bam mak ge. Mai tang tei suainamei niamhmei khwan akhat guang the. Kumna Elija ruina mi khwan tei chu pwkhou kaphey rui kazauh gumna pat the, khoulang kaimun khou tei ding the. Khoutei khwan akhat rui kakhou sa the, Elija, nang mi khou hei tabui sw bam tu cho? Nziandiangmei guay thiu, sei tuang gaychamv khou Luk kabamv 6, karian 12 khou rui 19 khou aniu palou kan the. Ravsuai ravdamv hei aniu panty khou nthuk ge, khatni aniu khang gaeng e twmei tei dinclou the. Kaipouc Jisu Khrista ruina aniu ta ni damcloumei Kaipouc Ravguangc tei hei tabui tuang thiu swna alam tan tanna bam nina cho aniu tuang ravsuai khou twmei tei dinclou e. Sei tuang gaychamv khou aniu pasuina patmei ganv khou Jisu Khrista ruina luang bu thangc kuna zingbangc thangc rav kalum thangc e sa e. Rav kalum thangc. Kumna mei tuang thuan thau yang tei rav kalum thangc tangmei tang kaziap nunc kaguay ta kaw lana kamei rui gaanv 12 tei kadah lana apostle twna ndiuloumei nunc, ndiulou khang gaychamv ding khang ndiuloumei nunc ta kaniw ruina Israelmei kaikhwang 12 mei ta tei nchin tu swna kamei ruina gaanv 12 tei hei kadah kan the. Ravguangc hei luang bu thangc bam e twna ni Old Testament khou ruina aniu khou dinclou e. Jisu Khrista ni luang bu thangc ku twna rav kalum rap rap e. Moses hei ni luang bu thangc kuna ringhpouc ta kachu rap rap e. Mei ruina dinhmei thu Ravguangc hei luang but khou bam e. Kumna Jisu Khrista ruina kapu tei hei rav kalumna karana le kapu kanei hei kaganv chamei ganv rimh rimmei bang thangc rav kalum ta re twmei tei aniu khou dinclou tuang the. Heikumbi zaeng khou ruina aniu hei ni nthukmei tuang latryan, nthukmei tuang taanv taanc puni khou, nthukmei tuang lat kakhan nimei ganv khou, kaphian kazanc nimei kaganv khou hei, khatni panty chaengluan khou aniu ruina nthukmei tuang laathau nimei ganv khou hei aniu ni rav kalum ni nai e twmei ta dinclou e. Kaipouc Jisu Khrista rui kamaansei kaziap ruina kanei ta apostle khang kadah nimei kaganv khou kamei ruina kaganv gaymei Ravguangc le akhatna bamcham nina rav kalum chuina kalum nina luang but khou tu ruina kalum nina kai dat the. Mi hei ruina aniu khang dinhmei nthukmei kanei nai nuh e samei kiu thu, aniu panty khou ni rey reyna Ravguangc le bamchamhmei ganv nai thei, hei tei gay liangmei the sa e. Aniu lungc, aniu ningting, aniu lungning hei Ravguangc khou akhatna swna rey reymei bam khou, rimh reymei bam khou Ravguangc le aniu bam khang kaganv khat khou Ravguangc tuang bam e twmei tei aniu khou, aniu panty khou laa talou di gay liang kanmei the. Tabui cho tiki Elija ruina ringhpouc ta ariumei hei baengla khou, mai khou, puan khou hei tei guang mak ge tiki, suainamei niamhmei khwan khou, sheer silence na English rui sa e, rey reymei khwan khou tei guang e. Aniu panty khou hei khwan kaza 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 chu e, mi kandih khou hei gari khwan rui hamei thei, traffic khwan rui hamei thei, zautiu aniu panty khou hei khamnammei, katuak katinmei khatni kakhwan rui aniu lungc tei hei tiipadiklou bammei kaganv khou hei Ravguangc khwan king khang aniu ruina biu puni de. Kaganv khatna sina rey reyna tingmei khou minute padeih pungu na sini, mi thei khwang makhaina sini, khwang khatna sini, Ravguangc khang kaganv tii pat ngammei ganv, rey reyna Ravguangc le kachumhmei ganv nai ngam puni de. Jisu Khrista ruina zingbangc thangc rav kalum thangc kan ti thu, khatni Ravguangc lat ta matatna Kapu ta kalum thangc kan the aniu kathei laymei thu, kaganv khatna sini Jisu le bamcham ngam lak na cho. Aniu ruina taanv tan thau nimei ganv khou, khatni taanv thukmei laa thau nimei ganv khou, rav kalummei hei kacha e. Kummei zaeng khou ruina nthukmei khatni tinduangmei, laina lainu, sanu naunianmei ryanra tinduangmei kaguay ngammei guay khou ni, mi ganv khou ni Kaipouc Ravguangc khou kalum khou, Ravguangc ruina aniu khang hei kaganv gaymei tiilou e. Kaganv gaymei khou hei katuang lat ta machunna makumhna aniu ni taanvmei ruaimei khou, aniu pui Meri ruina aniu khang huayney khalouna, Bumaengh Nthanmei rui pumtan tiilouna, aniu panty chaengluan khou hei kamei rui tiitatloumei sa diu. Tabui cho tiki aniu lung khou ni kaganv khatna sini ringhpouc khang rimh rimmei ganv tiilou e thei, aniu khang hei duang gay mang gaymei, neihla zaeng gaymei hei padik puni e twna karianpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc zauzian padikmei khatni Ravguangc khang rimh rimmei kaganv phangmei sa diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.